E di dahil ting agundawain ting ero tinamuen ken denggen ti panakaibasa ti surat ken panakaidrama to'y pakasaritaan ti parikot iti biyag ni Yoyong iti Isabela. Ako nana, Dear Cousin Yong. Sakbay man ti amin, inakman na idanon tinabara kablaw ko kada kay amin agserserbi di Tanemer Studio. Kastamet ay nakablawag na iti padak ngagbibuya nang runa di iti sponsors. Ilingad daklatan itinagan ayoyong idol kang amin kasin. Tubuag iti Isabela, may saak nga maestro. Iti agdama katagtawenak iti 40. Siyam atawen meten nga agasawa kami kanagdenden na kami kini Elena. Ket makunak nga italaeng nga naadaan kami iti nakanaaparikot. Ket isuman ti nakiburay kada kayo na baring no may kandakto iti balakad. Mamang, oh, iho, uray tadamatin ti natalgid nga trabaho mi kini Elena. Kaya nabayag mo tin nga agayan ayat kami. Panawin siguro nga agsimpa kamin. Kaya dawati ko matibindisyon mo, mamang. Ta ikalay sakon ni Elena. Ay na, katapi naskin pa lang nga dawatim tibindisyon ko anak ko. Kat amumot nga umanugot tak. Akit naibagam nga ruden. Kada kiti dadakil ni Elena. Saan pa nga rod, mamang? Tasikati mo na nga nang yung bagaak. Ay naapo aya anak ko. Imo na kumaanga pinakaamuam dagiti dadakkel ni Elena, sakbay nga siyak. Api ko mga isudat umuna, mamang. Akitap no maamuam ano anyamat ti kunada. Iso nga rod ng bagak king ka, mamang. Imbagak ngay muna king ka, tapno kuyugin na nga mapan umuli ti balayda, nga intadumanon. Kaya dawatik di ima ni Elena kadagiti dadakkel na. Ay, uwan mo't gaya man niya. Sa bagay. Alakit ipakaamom nga rod kanyak anak ko no anya ti planom no intun ka ano ti papantay iti balay da Elena. Tapno amok. Uwen mamang, ibagak tuking ka. Kasaritak nga muna ni Elena. Elena, umay kami dumanon kini mamang iton rabi iti Sabado di balayo. Talaga, Yoyong? Uwen, imanugot ni mamang. Inted nan di bendisyon ko tapno ikalay saka. Ay kit sigurado nga maragsakan datatang kinanang ko Nga ta. Kata dibit pa'y amo no umanugot da nga ikalay saka. Anya ka ngay. Kit sigurado nga maragsakan da ayoyong. Ngamin kit ni pa'y tatang timang salsaludsud kanyak no inton ka ano ti panagsimpata. Ang imjakmat amo tayo uray kumet nga sika ti paggapuan na. Unang di mo laam mo Agad umay kami itong karon. Sige. Sigurado nga excited na tatang kinanang kon. Ibagak tungod kadakwada tapno no makapagsagana damit at ipagsasangwan tayo di balay mi. Katsika, umanugot ka kadimat laeng. Sika, met apinamagin pala kanya Yoyong. Manmanon ti kasking ka. Nagan mo pa'y laeng, Yoyong. Talaga nga, nagati na pudno nga lalaki. Palayo ko laing mo data, Elena. Kut urimit sika. Nagan mo pa laing nga, Elena. Nagan iti napudno mo nga agayat a babae. Agyaman nakta si papalubos kayo nga ikalay sa niyong yung anak ko ni Elena nga anak yung kabsat. Ay, nabayag ba't nga urayan may kabsat nga dawatin namot ati ima, ti bendisyon may. Tapno ikalay sala ti anak ko. Ay ngawon kabsat. Kat naragsak kami nga agasawa. Ta ngamin kat am mo milauna yan ni Yoyong. Takanayon mo't nga umay dito'y balay. Nasingpot nga ubing. Na nagagat na damot na talgad na trabaho nan. Ken nadayaw pa isuna. Iso nga si papalubos kami nga agkalay sadan.
Ah, Agyamanak kada kayo, tata, nana. Agyamanak met ken ka, ma'am. Ay na, anak ko. Saan awagan iti, ma'am? Mamang kunam kanyak. Gapo ta apaman nga, agkalaysa kayon ton, kaniyo yung nga anak ko. Agbaling kan tumot nga anak ko. Saan ka di kabsat? Ay, una, ang kabsat, ay abalayan ko namlat ng arutayin. Taapaman nga agkalaysa dagiti anak tayo, agabalayan tayo ton. Ay, wunmot kidi aya, abalayan. Kat si kamat, yoyong, saan nga tatakin na ti ayawag mo kada kami. Tapaman nga agkasar kayo ni ti anak may, kat anak da kan tumat din. Isunganas ken, tatang, tiawag mo kanyak, nanang mo, tiawag mo ken nanang yo. Nalawag ka de. Uwin tatang, agyaman na kada kayo tatang. Naragsak ka kadimet laheng, Elena, asawak. Awagan kan iti asawak, gapot asawa kan. Nalpas ti kalaysatan. Taka nagragsakak unay-unay, yoyong asawak. Nupay nabannog, angim maragsakan nagta. Nupay jak ninamnama nga ang grande ti kasar ta. Ngem iso ti impaay mo. Agyaman naklaunay, yoyong. Awan ti anyaman na. Basta para king ka. Gabuta espesyal ka, Elena, asawak. Ket espesyal mo't ti selebrasyon ti panagkalaysata. Iso nga, espesyal kumamet ti panaghanimun ta. When angim, di ka kanina bannog? Ha? Ket, syempre nabannog ta nga nangasikaso ka ti bisita. Dati pala ang seremonya ti kasar, makabannugen. Medyo na kayo nanaakmat din. Kaya siyempre, maminsan talang agkalaysa. Maminsan laing dati nga mapasama kiti biyagta. Nakalpasan ti kalaysa, ti karabyan na, mapasama ti honeymoon. Nupay namin adumeten nga daras nga, ada napasama ka data, angim sabsabali laing daytoy. Gaputa daytoy ti damo nga panagkanaig ta nga, kas agasawa. Sige, basta siyak tinakadata Ha? Nabanuga ka ron. Timulong ako nga naginaw itay. Kit. Di mo't kikit mo ti akin narabaw? Elena, asawak? When angin, siyempre, sa bali ita, nagadunga inubra, kat nabanuga. Si kapala bumawi akin to no bigat. Sakit na kasaksakit ti sikit ko. Kitam? Pati si ka nagsakit ti sikit na ta, di ka mat nga unay ngamin mag-exercise, talag tutugaw, tatakder ti aburab di eskwela, no mangisuro ka. Kunakbat king ka ngamin nga ag-treadmill ka, ag-jogging ka, ag-basketball ka, tap naglingit ka. Kitam kit ni, dati lang pa nagkasartan, sa dati timulong ka sang kabasit, ti panangasikaso ka, di ti bisita. Sakit, agsakit ta sikit mo adagos. Iso nga awan tinam na maam nga siyak ti rumabawking ka. No kayat mo nga honeymoon ta, agdata aklaeng, sikat mang rabaw kanya. Okay lang? Agore ka nga ron. Kalpasan ti sumagma mo nga minuto sa subliag dito. Papanam, mabit lang. Papanam, inaklang agkape. Maring mamurmurayan nak. Ti amok ngamin, kata sikat ti rumabaw kanyak. Ay na, ka man nagkapin. Sige nga ron. Tabaring mo sa anak to pa nga nakaturog Sumagmamano ang minuto sa laing kasin yung sipo di nagkapeak, pumariknak medyo simarantak. Kadyak kayat, nga aglabas ti rabii, iti damo nga rabii mi akasagasawa nga awan ti mapasamak kada kami, nga awan ti mapasamak nga honeymoon.
Yung karigatak nga rod kasin yung... Ready kan? Sika ready kan? Uwi na, nagkape akon. Mayatin. Namurmurayan akon. Sige, ready akmet ten. Nulaki di ready ka. Ipatpatig ka unay-unay, Elena. Ipatpatig kamit unay-unay, yoyong. Sukat na tadi background na. Eta. Yoyong. Elena. Uy. Apay? Apay nga sa Rick mo, hindi pa nagbasa. Ha? Maktanganak kaminin nga. Kit romansain nak pa lang kas dati nga raramidem. Romansain nak manipod nga ito aging kat baba. Agure ka nga rin. Dito pero gititenged mo. Yoyo. Di barukong mo nga maggusto mo na unay. Yoyo. Apagpiit ka lang dito barukong ko. Magtangag garod. Kasanong garod nagbasa? Maha nagbasan to data. Basa ikitikatay ko. Shakti makaam mo, Elena, asawa. Ay! Napalmat bimatok ang tiloko. Nabasan kitan? Kulak tupay. Saan nga katay ko dito yun eh. Tubog mo dito maramaraman akon. Medyo umalsam. Nariknak met. Nariknak ka nagtubog. Ni apay. Kitrabawang ka na nabasan. Puti ka lang pati baybayag mo. Tunukan nakalalisto ka naman naglipasan. Ngajak tupay nagliplipas. Kat di mo tumad ngamin kaya ti rumabaw. Kat may met ko man rumabaw ka. Tapno no mapaglipas ka nga umunasak pa yung naglipasak. Unang napanugak nga ro. Di ka lang may sakripisyo meten. Anya nga ro tiket mo nga ramidak. Di ta ka pelang usarin pala tadilam. Aging nga aglipasak sa nakturabawan. Sige. Yoyong. Elena. Wow. Apo, nagmayate, naglamuyot. Naglalo ta ka na ayaw mo kiskiskisan. Talaga. Nadaldalos na ko. Kaya nakabangbanglo. Hoy! Nagururok ka natin! Saan? Nagururok ka kaya? Saan man lang nga rodin? Amok na makaturog ka, agurok ka adagos. Saan? Abi kong mga agurok ka. Nariknak na ta, di magsinta ulo. Saka nagurok. Anong us-us to dahil siya magpang... Di mit nagkape ka niya. Awan nga raw, nagkape isukor ka dyak nakaturog. Ito yung abi bagang mga... Nagin-uurukak lang. Style mo. Mabalin ka din. Diyak pa'y naglipas, tuloy mo. Sige rin. Sa mo tong patong, apingarot nga tong paim tapingping mo. Awan. Makaturturog kan saan itong bigat ngaminin. Saan nga mabalin na? Italang nga mapasamak aghani munta. Saan nga mabalin nga awan ti mapasamak. Basta, yun unig mo pa itadilam.
Kastoy. Ni tapinungot na ko. True to life sa atan kasi. Mayat ka din. Mabalin nga rabawang kan. Uy, urita naglipas ako. May kangarutin tarabawon na ko. Ay, salamat. Salamat naman. Gure ka. Daka di problema. Kita aping nga nalpay matam. Nasakit nga rin dati. Nasakit sikit ko. Nasakit ituming ko. Anya? Kita mo matam no nasakit tuming ko. Nasakit tilupog. Narikat nga tumangka na. Ay, Diyos ko, aya. Ito nabigat kami na. Nabannog ta kami. Iso nga maawata. Sana mabali na. Iso lang ti honeymoon ta. First night, first fight. Ipalubos ko kit din nga mapaayak. Di mabali na. Karigatak. Anyang roti aramidin. Bumahong ka pa lang. Apay. Basta. Ala. Agkamot ti barukong ko. Ha? Dilaam ti barukong ko. Alis tuno ko ha. Tumangkin. Tano tumangkin? Rabawang ka to kadagos yun. Sige. Okay tam. Timang kinadagos. Alagdata ka nga rin manin. Rabawang ka ni Elena sa wak. Wow, naglamuyot ti Sir Rick na. Elena. Yoyo. Uray ta naglipas kan. Diyak kong kontrolinin. Talaga nasakit ti sikat ko. Sige. Nagbalay giyak metlaeng kasinyong nga ada na pasamak mi iti asawa nga ni Elena iti damo nga rabiimi akasagasawa. Nga oray no nasakit ti sikat ko, nasakit ti dagiti lupok. Mariknak ti bannog ko ket ingkar karigata. Mabalin aya nga saan na mapasamak ti honeymoon mi kunak. Nakaragragsak kami nga rod nga agasawa kasinyong ket bayad iti panaglabas ti aldaw excited kami ti panangrugimi iti biagmi akasagasawa. Kaya't mi kumaidi ti agnaed iti bukod mi abalay. Nakaplano ag idin nga agloan ko tapno no ag mangipatakderak iti bukod mi abalay kini Elena. Angem agmay samot ni mamang iti balay minukwan. Iso nga mas pinili mi tinagnaed akadwami ni mamang. Ket no tunggal marik nami tunggal mailiw kami katagpapas kami iti asawak iti ragsak. Nga saan kami nga agkonkontrol ta anytime nga numa nagbunga o adaman bunga ti araramiden mi nakasagana kami. Na talaga ang plano min nga maadaan iti bukod nga anak. Naglabas ti panawen ang ti makadakes kasinyong ket dipulos nagsikog ni Elena. Nagpa-check up kami met idi ket nagpadpadamet nga awan ti diferensya mi. Ket kuna ti doktor adda kano di kiti kaskada kami nga agasawa nga narigat nga maalaan wenno masikugan ti babae. Ket agan anos kami kanulaeng nga guray. Agingga nga 7 atawen metlaengen sipod idi nagkasar kami, nagasawa kami kini Elena kasinyong ket awan pay pulos tinagbalin nga anak mi. Akit maganatan mo ten ani mamang kastameten kadigiti katugangak. Kasano ket busy ag iti panangisurok iti eskwela. Ni Elena damet bukod nga trabaho. Agingga nga iti maysa nga aldaw
Yoyong Barok. Mamang. Narigat sa una kami ti trabaho ni Elena. Anya? Anya nga tano pagikatam isunan iti trabaho na, taagtali na idlaeng hindi ti balay, amang ano isupay ti makagapo no api nga awan pa'y ti anak yo, aging kaita. Kasano ket pito atawenan ti napalabas, sipod nagkalay sa kayo, di mo't pa'y nagsikog. Wenno saan kay kadi nga, mamang, amumot nga nabayagan nga, kaya't mi nga agkaanak. Halos rin nabiimot idi. Tsak man na mo no, anya ti problema. Awan mo ti diferensya mi. Iso nga rod nga kumbinsirim iso na alukuyom ti asawam. Nga isarding na pala tagtrabaho. Tapno makaina na. Akit baka mo day tatirason na no apeng di kay di masikugan iso na. Alakit padasik to nga kasarita ti asawak mamang. Baring no manugot nga isarding na pala agtrabaho. Ure ta kabailakmet nga biyagin iso na. Ken ure no inton adda anak mi, kabailak ida nga bayagen. Ha? Ay, masikuranak lakit din agi katak iti trabaho kiyo yung asawak. Diyak kahit nga ti aramidik iti agmalmalem. Unang baka iso ti gapo no aping awampay ti anak ta. Baka no masapul nga aginanakatap na no masikugan ka. Saan na mabalin akin patsik nga saan nga isod gapuna. At dapat dita digiti nabaybayag pa'y nga awan ti handa nga agsikog. Aganos talaeng nga yoyong nga aguray. Ala, ikarikeng ka. Nga apaman nga aganakak ton kas pagarigan palubos ni Apo ta agsikugak. Ket isarding kunton ti agtrabaho. Taasi kasweng kay ton nga agama. Angim ita nga awampay ti anak ta. Masikuranak lakit di. Aglalo no, agmay sa aktibalayo, inudak na kami kini mamang. Baka maboring aklaeng. Iso nga palubusan na kadilat nga agtrabaho. Urita, saan mo't unay nga nadagsen ti trabaho? Ala, sige, makaamu ka. Angim, saan ka unay nga nagbabanog? Tayin to na rabi padasin tanto manan ti agaramid. Sige, namnamaim dayta. Saan kay kumangamaw awanan itinamnama baraw, yuyong, tatang. Dapat dagiti 10 years sakbay nga naadaan da iti anak. Da kayo, 7 atawin met pelaeng. Ang umanugutak iti umanamo nga iti singasing ni mamang mo, ni Abalayan. Nasisayat no agikat iti trabaho na ni Elena, taamangan no iso nga talagat makagapo no apeng awampay ti anak yo. Iso nga ron tatang. Inalukoy kumit kit direk nanang mati nga talaga. Masikuran ka no nga awan ti ubrain na awan ti aramidin na iti balay. Ket sa bagay maawatak mati suna. Ay alabay ang baraw. Tapadasim minto kininanang yaw ti makisarita kini Elena. Tabaring no manugot kag sardeng pa lang agtrabaho. Yan tangay ka ba ilambot nga kunam nga biyagan ni Suna ken ti agbalinto nga anak yaw. Alam nga ron tatang, dakay man ti makisarita king kuana. Baring no dinggin na kayo. Agyaman ka da kay tatang. Oh, mangantan. Ape nga nagsinaay ka, Elena, asawak. Sikalatan ti mga nyo yung asawak. Apay. Madik namin kaya ti angot ta si Daen. Apay mo, kasi kantupi ti nagluto. Diyak arudan mo ta. Itayak pa lang nga makabakbakwarin. Ni, anak ko mo, Elena, asawak. Apay nga kasta ti jar mo. Diyak arudan mo, agri ka. Ni, anak ko na ti asawa ko. Diyos ko. Anya nga ta dito Apay nga kasta ti jar na. Mas dawak ididamo kasin yung nuapay nga kasjay ti jar ti asawak iditamangan kami kuma. Ngayon kasta unay ti ragsak mi idinaamuan mi nga agdadagsen gayam ti asawak isumot lang nga di na kaya ti angot ti linuto na
Nataadot bawang na. Ada-ada nga ruden nga binagbagaak ti asawak nga an nadan na ti bagina gapo takarkargaen nan ti agbalinto nga anak mi iti saklot na. Isu na laeng tadyak pulos na alukoy nga isardeng nan ti agtrabaho. Tapno makainan ako ma ken tapno awan ti daka sa mapasamak kadakwada iti anak mi. Tamasikuran ka no launay no awan ti aramiden na. Ken kunana mo nga mas makatulong ka no adda trabaho na o na aramiden na bayat nga agsikog isuna. Naglabas pa dagiti aldaw ken bulan. Elena, asawak. Pito a bulan ti sikog mon. Agsardeng ka kuman iti trabaho. Ay naa, yung asawak. 2 bulan laengin, aga nakakton. Ket kunakmet king kang masikuranak no awan ti aramidek. Ket mabalin mo mati agpag na pagnalata diti karuban. Ay dita arubayan no diti lugar tayo. Diyak kayat ti kasjay. Kayat ko makatulong aking ka. Ket inkarikmet king kan agik katak tumet ni ti trabaho. Into no maipas ngay ko ti anak ta. Ket ni 2 bulan laengin ti urayen ta. Maawatan na ko ma, yoyong asawak. Ala. Basta ganaan kalakid di. Saan mo ipalubos nga dadaka sa mapasamak iti anak ta. Kada kayo nga 2. Ni, apay nga lahat nga nagbalo ti ekspresyon ti langam. Ha? Apay nga kasla worried ka. Itay pa lang nga mariknak nga. Awan ti panagkuti ni baby. Hanya? Dati no kasi nga oras kugtar kuti nga kuti. Ang imita, saan ba't nagkutkuti? Itatay pa laeng. Ha? Amangan ba't numat maturog laeng gaputa rabiin? Siguro, mas dawak laeng gaputa no kasi nga oras ket. Kasta unay ti kutina. Gare ka man, tingik man. Idepel ko man tilapayag ko iti tiyan mo. Uwin nga agpaiso. Dati no, idepel ko tilapayag ko. Nga medyo idepel ko nga nalaing ket. Ikugtar na. Agimita awan na pulos ti panagkugtar na. Isong nga mas daawak yung ang baka usto ti kunam nga matmaturog. Baka ito no bigat. Agkuti-kutin tumanen. Uwan siguro. Iso nga maturog tanta sabayan ta ti anak ta. Amangan no reingin na tamanan ito no madamdama nga agkuti-kuti iti tiyan mo. Sige maturog ta nga ruden. Good night. Ken good night met ken ka baby. Maturog pa ila ti asawak idi remuara kiti balay mi tapno sumreka kiti eskwela nga pangisursurwak. Ket iti umuna pa ila a klase ket kasla madin ti agparparik na kanya. Jak makaid na, jak makatal na. Jak mai-focus ti panangisurok. Iso nga pinag-test ko latan dagiti estudyante. Ket bayat abuy-buyak dagiti estudyante iti panag-test da. Ni, umawag ni mamang. Rumarak man pala ta sung batak. Awan ti agsinakar Hello? Mamang? Hello? Yoyong? Mamang. Amo yung kada klasik api nga timawag kayo. Nasisita lakit diti ibagayo kanyak. Talaga nga nasisita anak ko. Ay nga, amo yung gaya man nga di agkot-kot iti apo kung iti tiyan ni Elena. Api nga di yung imbagbaga kanyak anak ko. Mamang. Di mi ngamin kahit nga madisturbo ti panagturog mo, mamang. Kaya may isa. Impagarup mi nga matmaturog laeng ti anak mi iti tiyan ni Elena. Kaputa rabiin. Una yun anak ko. Ape ka di mamang. Anya ka di tinapasamak. Kinaping ka kasta ti tuno yung makasangit kayo. Kasta una iti sakit ti tiyan ni Elena itay makariing. Iso nga intaray ko adagos niti ospital. Ospital? Anya tinapasamak na mamang.
Nanaskan nga umay ka diti ospital tap numaamuam no anyat na pasamak iti aginam. Anya, awan mamang, umaya kon. Ibilin ko lang ti ko-teacher ko digiti estudyante. Una yun, Diyos ko. Awan ko matinaga sa napasamag ka dagiti aginak. Isalakam ko maida, Diyos ko, pang nga asim. Una yun, Elena, tinapasamag iti anak ta. Di mo pa impas ngayon napukaw ta ni Suna. Bagawanan na kumayuyong. Bagawanan na kumang. Jakmat amo kasi ti mapasama king kuwana. Jakmat nagayatan nga mapukaw ta di anak ta. Amo ti Diyos no kasanot panagananad ko. Panagananad? Baga kami king ka ngay sarte mo nagtrabaho ng di mo kayat. Ipilit mo na tatagtrabaho. Isudaitan kasta tinapasama kan. Kapunang tangkan ti ulom. Baka maninak. Ang nagananadak mo. Nagananad. Naku mga mininsarting mo nagtrabaho. Ay, saan kay nga agapang agasawa? Saan nga itat panawin nga kastati? Nga agpinabasol kayo, si kamot yuyong. Saan mo nga ipabasol iti asawam tinapasamag? Siguro agad, siguro amot tingkid din ni Apo Diyos nga biyag ti anak iyo. Wala nga mamang dinamalan. Piman nga ubing, piman nga anak. Di man lang naipas nga ngayon mo na sagbay nga napukaw na tibiyag na. At napalay tiunig ti tiyan ni Elena nga napukaw na tibiyag na mamang. Alamok nga nasakit para kada kayo anak ko. Ang pagbinadagan yung agasawa saan kay agpimpin na basol. Kat awatin tayo kumanti kinapudno anak ko. Ay, apo ko kaya. Kasta unay tila dingit mi kasinyong iti panakapukaw mi, iti anak mi, iti tiyan pay laeng ni Elena ket napukaw ng tibiyag na. Nupay kasta, inawat mi ti kinapudno nga awanen ti anak mi. Kasang kaibaga damamang kasta ameten kadagiti katugangak nga ituloy milaeng ti panagkid daw iti Diyos, ti panarabay na, ti bendisyon na, ken ti parabor na nga maaddaan kami tumetlaeng iti anak. Nga di mi pukpukawen ti namnama mi nga maaddaan kami tumetlaeng iti bukod mi nga anak. Angin ti makadakes kasinyong sipod idi ket mariknaklatan ti panaglamiis mi nga agasawa iti maysa ken maysa. Saan lang ati asawak ti limamiis kanyak no diket pati siya. Taada paset ti rik ti bagik nga pagpabasulen na ni Elena no apay nga kasya'y tinapasamak iti anak mi. Ngano manen malagip mi tinapasamak ket agsinungbat kami. Ket no kumangamin dimig ka, no kumangamin nagsarting ka nagtrabaho. Ibagak na urking ka idin pito abulan ti sigugmon. Ket api ko ma, agit nagan anadak met. No talagang iso ti pagayatan ni Apo Diyos. Maibabawim nga rod? Ada ka maramidan tayo? Ha? Bigakasla siya amin taging basol. Ket no kasta nga makita ni mama nga ngumato ti boses mi nga agasawa ket bumalaet anawaen na kami. Gabo kaday nga masansan nga panagapamin. Madanagan ak iti kasinyong amangan no mapukpukawen ti ayan-ayat mi iti maysa ken maysa. Idi nagpandemic kasinyong gundaway mi kuman ta adu ti panawen min nga aglin na ilo kami
Ado ti nawaya kami nga garamid iti ubing. Angem gapo talim mamiis kami ni ti maysa ken maysa. Jak ilibak kasin yung sipud idi nagka-COVID. Awan tinapasamak kada kami iti asawak. Gapo kada ito'y nagrebrebelde akpay. Aminek kasin yung ngay nailaw anak mo sagpaminsan bayat iti kaadda iti pandemya. Ada dagiti gundaway nga mailaw anak, may sungsungak kadagiti padak alalaki nga agaramid kadagiti aramid dagiti saan nga napudno nga asawa, wenno saan nga napudno iti asawa da. Amoy ratatiket ko nga sawenen. Kedjak pegi di siguradon no ipatpatig ko pa iti asawa. Ngay madalat taninanang nga mangipalpalagip kada kami dagiti na nararagsak nga panawen nararagsak nga lagip mi kini Elena. Panunutem ko maanak ko. Mano nga tawin nga nagdindin na kayo. Saan ko mga daydi na minsan nga pa nakapukaw yu iti anak yo ti mangdadael ti langin-langin yung agasawa. Mga baruanan kayo anak ko. Agsarita kayo iti nalapat iti asawam. Saan nga ti agkanayon kayong agapa, kanayon kayong agriri. Isubliyo ko mati dati nga bara ti ayat yu iti maysa ken maysa. Saan yung kaipalubos nga matulad kayo kadag iti daduma dita? Nga nagsisina da. Akit sika maestro ka. Amum data. Sikat ti kang runaan nga makaammo ti usto. Ket ti usto nga aramidam. Ket kasaritam ti asawa ma. No kaya't magbakasyon kayo. Uray ta pandemyamat. Ala kita ikanyo ti oras ti maysa ken maysa. Bareng no maisubliyo pa iti dati nga langin-langin yung anak ko. Diyak man amo na nang mamang maipalagip namin kanyak. Hindi napasamak. Uwan maawatan ka anak ko. Angin pagarihin nyo kumati ayat itong galmaysa. Saan nga tigura pa nagpabasol. Kasano ngamin imbes ko mga agdinanggay kayo. Imbes ko agtinulong kay nga agasawa tapno makalipat kayo. Saan ba? Pinagpabasol mo isuna. Alawin mamang. Ikarigatak angin. Yak amo no kasano nga irukimi. Yak amo no kasano kami nga mga baruanan iti asawa. Ay nalakaladay ta. Alambingem lang isubliyo tay dati. No kasanom nga inaramid Unaskin nga aramidim ti kasya. Aramidim manan abaraw. Ay naaya. Kasla nagrigat kasin yung nga mga baruanan kami nga kasawa. Kasano ka di nga ituloy mi ti biyag mi. Kasano ka di nga isubli mi ti dati nga langin mi nga kasawa. Nga di maipalpalagip kada kami tinasaem nga naglabas. Kasano nga maawat may ti kinapudno. Nga daydi anak mi ket nagpatinggalaeng ti biag na iti apagbita panawin. Kasi yung nagtakli na karon iti programa yo tabareng no adda ti makaited ti balakad. Bareng no adda ti makaibaga kanyak no kasano nga maisublimi nga agasawa ti dati nga langin-langin mi. Adda ka ti nakapadas ti kastuyen. Iyon na akong tagyaman kadagiti makaited ti balakad. Ken agyaman akmet ken kakasin ti anos mo ken laing mo nga nang ibasa ken nang idrama. Toy pakasaritaan ti parikot ko. Jack Tupulos Malipatan. Sapay kumata damit na ibati na nga adal ken liwliwa kadagiti padak nga nagbuya dati surat ko ket
More power to your program and God bless everyone. Tuyag problema, yoyong iti Isabela.